Syalom, mejuah-juah perpulungen Tuhan. I bas kesempaten enda, isapa kami kam. Salam sehat, salam mejuah-juah man bandu kerinana. Baik kam kekelengen kami, ngawani perpulungen GBKP Runggun Pontianak, perpulungen Parindu, perminggun ngabang ras kam kerina, ngawani GBKP i japa pe kam ringan. Meriah ukurta, i bas kesempaten enda, enggo ka seh waktuna kita i bas perpulungen jabu-jabu terakhir i bas tahun 2020. Malem ateta, kidekah enda enggo banci kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, gia i bas piga-piga waktu enda silakoken secara virtual, tapi percaya kita enda pe jadi kerna perkuah ate Tuhan. E makana kekelengen kami, sope denga sidengkehken kata Tuhan arah perpulungen jabu-jabu terakhir i bas tahun 2020 enda, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, tuhu-tuhu malem kal ate kami i bas kesempaten enda. I ja Tuhan enggo ka seh waktuna kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Gia i bas paksa enda Tuhan, enda me perpulungen jabu-jabu si terakhir i tahun 2020 enda. Tapi tetap meriah ukur kami, tetap kami bersemangat i bas ngelakokenca, ras percaya kami Tuhan si hadir, Tuhan si erkuasa, si ngajari pandita i bas nehken kataNdu, segelah tuhu-tuhu Bapa, kataNdu enda banci iangkai kerina kami ras ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Kam si ngerana Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelarNdu, Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas PJJ minggu enda ibuat i bas kitab Kuan-kuanen bindu 14 ayat 30, ras bage pe Kuan-kuanen 15 ayat 4. Ogeken kami kata Tuhan enda man banta kerina bagenda nina. Kuan-kuanen 14 ayat 30. Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah, cian ate seri ras penakit kanker. Silanjutken i bas Kuan-kuanen 15 ayat 4 nina, ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Bagenda ogen kata Dibata si jadi palas bahan perpulungen jabu-jabuta sekali enda. Alu tema si ibereken man banta nina e me, rukur ranan si maba kejuah-juahen. Ya, perpulungen Tuhan lit ungkapen si ngatakenca bahwa hidup mati di tangan Tuhan, tapi kesehatan kita yang mengusahakannya. Maksud ungkapen enda ngajuk kita segelah selaku tinepa Dibata si enggo iberekenNa kengasupen, kepentaren ras pengertin, sipakeken enda kerinana guna tetap menjaga kesehatenta alu maksimal. Asa gegeh, asa pemeteh, asa informasi sieteh, kita berusaha mengelola, menjaga kehidupan kita, daging kulata, uga gelah tetap sehat ras mejuah-juah. Gia la banci sipungkiri kekelengen kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Adi ngerana kita soal hidup dan mati bagi ning kami ndai awal, adalah tetap Tuhan si empuna, Tuhan tetap si erkuasa, tapi bukan berarti itu menjadi sebuah alasan bagi kita untuk tidak menjaga kesehatan kita. Kekelengen kami, adi ngerana kita kerna uga ngelitken kesehatan, pasti mbue kal aspek-aspek si banci tetap mendukung kita sehat ras mejuah-juah. Tapi bas kesempaten enda banci ibuat kami arah dua hal si biasa ikataken kami dua U. Kai kin dua U e? U si pertama e me umur. Ya, la banci sipungkiri, semakin bertambah umur seseorang, itu membuat kondisi tubuh semakin rentan. Rentan akan terkena penyakit, rentan si erbanca lit keluhan-keluhan i bas daging kulata. Faktor U yang kedua e me kap ukur. Ukur i jenda banci iertiken kami tidak hanya sebatas pikiran, tapi juga hati. Jadi seseorang itu bisa terkena penyakit atau mengalami kelemahan tubuh bukan hanya sebatas karena umurnya yang sudah bertambah, umurnya yang sudah lanjut, tapi kepeken kerna ukur pe banci erbahanca kalak sakit. Gia ndai ia enggo geluh alu teratur, dengan makan makanan yang bergizi, olahraga yang teratur, istirahat yang cukup. Tapi kepeken, adi la ia beluh mengelola hati, menjaga hatinya, kepeken arah si e pe banci kita sakit. Sebab hati adalah pusat kehidupan kita, membuat keputusan-keputusan, membuat tindakan-tindakan. E makana kune la kita beluh ngaturkenca banci kita sakit. Ras Kata Dibata pe adi siidah kari bas Amsal 4 ayat 23 kai nina, "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Ras kata enda kerina ipertegas arah bahan perpulungen jabu-jabuta sekali enda. I ja kita erlajar arah kitab Kuan-kuanen. Bagi sieteh kekelengen kami bahwa kitab Kuan-kuanen e me salah sada kitab hikmat yang memberikan pengajaran uga segelah kepentaren si rehna i bas Dibata nari banci sipraktekken i tengah-tengah kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi Kata Dibata si tersurat i bas kitab Kuan-kuanen labo sebatas teori, filosofi, apalagi kata-kata mutiara, tapi Kata Dibata si tersurat i bas kitab Kuan-kuanen e me didaktis yang praktis, pengajaran pendidikan yang harus dipraktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Banci siidah arah kitab Kuan-kuanen 14 ras 15 enda. I ja kekelengen kami adi sioge pasal enda secara keseluruhen, banci siidah kerna pengajaren uga kalak si ngasup njagai dirina baik i bas rukur, erbahan rencana, ntah pe erbahan sada-sada hal, bage pe i bas ncibalken ranan. Adi tetap erkemalangen man Tuhan, pasti erbanca ia ngasup tetap tenang ukur. Ras kune ia tenang ukurna, pasti enda pe teridah arah perbahanen-perbahanen si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna. Enda nina ndai i bas kitab Amsal 14 ayat 30, bahwa ketenangen ukur mahanca kalak mejuah-juah, cian ate seri ras pinakit kanker. Adi dalam terjemahan bahasa Indonesia nina, "Hati yang tenang menyegarkan tubuh, tetapi iri hati membusukkan tulang." Jadi penting sekali kita mengelola hati kita, sebab bagaimana kondisi hati kita itu sangat mempengaruhi kesehatan kita. Akap kami enda sejajar ras teks Amsal 17 ayat 22 si nina, "Hati yang gembira adalah obat, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang." Jadi genduari si jadi PR, bagaimana kita mengelola hati kita? Sebab lit ka ungkapan si ngatakenca bahwa mengelola perusahaan itu jauh lebih mudah dibanding mengelola perasaan. Payo ntah langkapndu. Jadi ketika kita bicara tentang kesehatan, tidak cukup hanya bagaimana kita makan makanan bergizi, olahraga, istirahat yang cukup, tapi kepeken cara kita rukur juga sangat mempengaruhi kesehatan kita. Kalau kita mau meminjam bahasa para atlet nina, mens sana in corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Jadi kalau kita tidak bisa mengelola hati kita, pikiran kita dengan benar, yang terjadi adalah itu bisa membawa kita dalam kehidupan yang berdosa. Terjadi penyakit hati, yaitu bagi ituriken bas Pustaka Si Badia enda cian ate. Kalak si beluh ia mengelola ukurna, e me kalak si pasti ngasup ngataken bujur katawari pe. Dia mengenal siapa dirinya, dia tahu siapa Tuhannya, sehingga akhirnya dia ngasup untuk senantiasa bersukacita dalam kehidupannya. Berdamai dengan dirinya, berdamai dengan sekitarnya. Tapi kalak si la beluh mengelola hati, pasti sering terjebak pada sakit hati dan termasuk iri hati. Iri hati itu adalah dosa yang tersembunyi di kedalaman hati kita, yang kalau dibiarkan ini bisa sangat berbahaya, bisa menjadi penyakit ibarat penyakit kanker nina, si pelan-pelan tapi pasti bisa mematikan orangnya. Adi bas bahasa Indonesia ndai nina membusukkan tulang. Tulang adalah si erbanca banci kita berdiri tegak, menopang seluruh tubuh kita. Bayangkenndu adi busuk ia, pasti itu akan sangat-sangat melemahkan tubuh kita. E maka jangan mau itu dibiarkan hidup dan bertumbuh dalam hidup kita, dalam diri kita. Ras adi silanjutken, i bas Kuan-kuanen 15 ayat 4. I jenda pe ituriken bahwa adi enggo beluh kita mengelola hati kita, cara rukur kita, itu juga pasti terwujud arah ranan si ndarat arah babahta enda. Kalak si teneng ukurna, pasti kata-kata si ndarat pe arah babahna, pasti kata-kata si maba ketenangan ukur ka man kalak si deban. Tapi kalak si mekatep la tenang ukurna, enda pe banci ka erbahanca kata-kata si ndarat i bas babahna labo kata-kata si maba ketenangan ukur. Enda pe isuratken i bas Lukas 6 ayat 45. Nina man banta, "Kalak si bujur tentu ndarat i bas ia nari si mehuli. Reh i bas pusuh peratenna si mehuli nari, janah kalak si jahat ndarat me kejahaten i bas pusuh peratenna si jahat nari. Sabap kai si ibelasken kalak arah babahna, e reh i bas pusuh peratenna nari." Jadi, kembali, mari sijaga pusuhta, sijaga ukurta. Arah kita banci njaga pusuhta, njaga ukurta, pasti pe kita ngasup njaga rananta. Sehingga ranan si ndarat arah dirita, arah babahta enda, si maba kejuah-juahen, labo baba cilaka, maba kesakitan, kesedihan, bahkan malapetaka man kalak si deban. Sebab lit ka istilah ngatakenca, "Mulutmu adalah harimaumu." Jakup 3 ayat 5 ngatakenca bahwa gia lidah adalah termasuk bagian terkecil dari organ-organ tubuh kita, tapi peranannya begitu luar biasa. Ibarat sebatang korek api yang bisa membakar satu hutan. E makana, hati-hati man banta kerina kekelengen kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. I bas perpulungen jabu-jabu sekali enda, i bas kita menutup perpulungen jabu-jabuta i bas tahun 2020 enda, iajak kita, mari benahi diri. Uga carana bagi rusur isingetken kitab Kuan-kuanen, erkemalangen man Tuhan. Hidup takut akan Tuhan, menjadikan firman-Nya menjadi kesukaan dalam kehidupan kita. Sehingga ketika kita hidup di dalam Tuhan, Tuhan menuntun kita i bas cara kita rukur, i bas kita mbelasken kata-katata, sehingga akhirnya itu bisa mendatangkan sukacita. Bahkan tidak hanya sukacita secara perasaan, tapi pe sukacita yang kita rasakan itu, ataupun sukacita yang dirasakan oleh orang-orang di sekeliling kita, akan membawakan kesegaran untuk tubuh kita. Dan jika tubuh kita segar, pasti kita akan mengalami, pasti kita akan memiliki kesehatan yang maksimal. Dan ketika kita sehat, kita boleh dipakai Tuhan untuk terus menjadi alat-Nya, mempermuliakan nama-Nya di tengah-tengah kehidupan ini. Salam sehat man bandu kerina kekelengen kami, bapa, nande, turang, senina, i japa pe kam ringan. Mari tetap ermeriah ukur, gelah enda banci jadi tambar i tengah-tengah kegeluhenta. Mari ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas kami enggo mbegiken kerna katandu i bas kesempaten enda. Tangkas man kami ituriken, Tuhan, bahwa ketenangan ukur maba kejuah-juahen, tapi cian ate bagi pinakit kanker si banci mematikan kehidupan kami. Ras bage pe ranan si la mehuli, enda pe banci menyakiti hati orang lain, menyebabkan hal si la mehuli man kalak si deban. E maka Tuhan, ajarindu kami, segelah segedang-gedang kegeluhen kami, kami tetap erkemalangen man bandu, segelah pe Tuhan, ipengasupndu kami, iajarindu kami, tuhu-tuhu banci rukur alu mehuli bagi si ngena ateNdu, ras enda pe pengasup kami mbelasken ntah pe ncibalken ranan si bagi si ngena ateNdu saja. E maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, sebab kami enggo ertoto i bas gelarNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i bas kesempaten enda ikataken kami bujur, i bas partisipasindu, i bas dukungenndu, kidekah kami ngelakoken tayangen bahan renungen perpulungen jabu-jabu i bas piga-piga waktu enda. I bas buena kekurangen, keterbatasen kami mindo maaf, ras harapan kita, ertoto kita ras-ras, segelah i bas tahun si reh kari, keadaan sudah membaik kembali, segelah banci ka kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta tatap muka i tengah runggunta masing-masing. Sampai jumpa ka i bas lain waktu ras kesempaten, tetap jaga kesehatan. Dibata si masu-masu.